Бүгін 22 июнь Бөек Ватан һугышы башланган көн. Дәһшәтле һугыш елдары алсая барһа ла, илебез азатлык өчен янә наямай һугышкан каһармандарын халык онытмай. Хәтер мәңгелек. Ысын мәгънәһендә халык батырына әйләнгән 112-нче Башкорт атлы дивизияның легендар командиры генерал-майор Миңнегали Шаймуратовка Рәсәй герое исеме бирелүе Өфөнең үҙәгендә Совет мәйданында һәйкәл куеласыга быга асык мисал. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның бүгенге кунагы Кырмыскалы районыннан һәвәскәр шагыйрь, Рәсәй һәм Башкортстан журналистлар союзы әгъзаһы Фәргать Котлыбаев. Фәргать Фәритович, һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп, безнең очрашуга бер поэма сәбәпсе булып торды дип әйтә алабыз. Был поэма бик үзенчәлекле, ул Украина шагыйре Шаймуратов турында язылган, шулай бит. Әйе. Нинди поэма ул һезнең кулыгызга инсек килеп эләкте, шул турында һөйләһәгез инде. 17-нче елда 18-нче елларда безнең район газетында бер поэма күреп калдым. Русса Андрей Медведенко «Нескончаемый рейд бесстрашным конникам Дебальцевского рейда посвящается» дип язылган. Укыным да баш худи итеп язылган Тимирян Рәҗәпов, һугыш ветерандары советы рәисе Луганскидан Андрей Медведенко биргән поэманы алып кайтканда Башкортстанга һәм шагыйрьнең ошо үзенең туган ягында башкортчага тәрҗемә итүен теләгән дип язылган. Мин кулыма алдым да хәзрәк көтеп йөрдем инде бер 2 ай. Шунда тәрҗемә итә алмадым. Итә алмадым. Берәй шагыйрь Башкортстанның берәй шагыйре тәрҗемә итәдер инде. Мин катылып йөри алмыйм инде мондай бер ябай гына кеше буларак дип уйланым да, ләкин бер кайда ла күренмәгәс, үзем тотындым ошо поэманы башкорт теленә тәрҗемә итәргә. Нимә әйтергез күз булып торды һезгә? Сөнки Шаймуратов бит инде безнең якташыбыз, бәләкәйдән үк Шаймуратовты белеп үстек бит инде, музейына барып, менә шунда Шаймуратов үскән, менә шунда Шаймуратов укыган дип һөйләгәннәре хәтердә. Шуннан һуң безнең авылда ошо Шаймуратовтың 112-нче кавалерия дивизиясендә хезмәт итеп, исән-һау кайткан берничә бабайды белә инем, үзем бәләкәй сактан инде. Шуннан һуң инде үземнең олатаемның бер туган кустыһы Әсхат Динислам улы Назиров ошо дивизияла артиллерия дивизионы командиры булып, дим бистәһендә һугышчыларны артиллерия сәрдәренә өйрәтеп, бергә һугышка китеп, һәм беренче каты һугыштарда каты яраланып инде һәлак була Тирбуны авылы янында күмелгән, шундагы кабердә, шундагы һәйкәлдә аның исеме дә бар. Демәк, был уларның истәлегенә лә багышлы дип алырга мөмкин. Истәлегенә уларны уйлап яздым инде. Мин шуны күз алдына китердем. Чөнки иң фаҗигале, иң авыр вакыты язылган был поэмала ошо Башкорт атлылары дивизиясының иң авыр вакыты рейдка инеп, рейдтан сыккан вакыттары. Демәк, был айрым бер көнгә генә багышланган поэма. Айрым бер көнгә генә. Был поэмала Шаймуратов образы нидә итеп күрәтләнгән? Ул батыр итеп Шаймуратов алга идәне, Шаймуратов ураны, менә шул турыда әйтелә инде. Башкорт батырлары һәрбер иярдә ултыргандай батыр салават Русиядә инде. Значит, будто грозный ветер салават саживался в каждое седло дигән үзе бар шунда. Демәк, һәрбер һабайлыла салават рухын күргән. Я шуны күреп итеп язган инде. Бик хокландым. Луганскидагы ошо Украинада әле лә онытмагандарына безнең батырларда һәм әлеге көндә лә шундай матур әсәрләр иҗат иткәннәренә һәм ошо әсәрдең Мәскәүгә сакырып Андрей Медведенконы империя премия дигән премия белән бүләкләнгәнен аларның сайтынан карап укып билдем инде. Әйткәндә автор турында, ул кем, ул ничә яшь уга һәм гомумән ул турында нимә әйтә алар? Ул әйтәләр инде менә ул 2001 елдан Язучылар союзының яуаплы секретары булып эшләгән Луганский Яулар союзында биографиясында язылган инде ул шахтер булган үзе, шахтер. Шуннан һуң языша башлаган инде газеталарда эшләгән һәм менә шул аның бик күп кенә поэмалары бар. Күп һугышчысына арналган поэмалары күп инде аның, мин карап сыктым инде, барыһын да укый алмадым. Чөнки күбрәк мин игътибарды бирдем инде ошо поэмага. Үзем интернет аша электрон хат язып җибәреп караным, әле бәйләнешкә инә алмадык әле. Демәк, кызыңнан бары тик интернет аша гына таныш. Интернет аша гына таныш, аның ошо язуы белән генә таныш, һәм мин үзем күреп танышам килә инде. Бәйләнеш булдыргыгып килә. Булдыргым килә.
Был һеҙҙең поэманың башҡортса тәржемәһен нисек ҡабул иттеләр ҡырмыҫҡалылар? Ҡырмыҫҡалылар бик йылы ҡабул иттеләр. Тәүҙә район гәзитендә баҫылып сыҡты, шунан һуң Башҡортостан гәзитендә баҫылып сыҡты. Башҡа әҙиптәр нимә тине инде фекерҙә? Бик яҡшы булған дип әйттеләр инде. Күп әҙиптәр, менә Ҡәҙим Аралбаевтың һүҙен миңә еткерҙеләр инде, бик шәп сыҡҡан дип. Тимерғалаға Килмөхәмәтов баш һүҙен яҙҙы һәм хәтирәләр менән уртаҡлашып яҙҙы. Ул хатта поэма тураһында ғына түгел, Башҡорт атлар дивизияһына ауылдарынан, Ибраһим ауылынан, Йомран инде элеккесә нисә кеше киткән, кемдәр ҡайтҡан, ниндәй булғандар. Шунан һуң Украина белән ошо поэма беҙҙең Башҡортостан белән Украина араһындағы бәйләнештәрҙе тағы ла бер тапҡыр яңартып, тағы бер тапҡыр ике халыҡтың туғандаш икәнен, ике халыҡтың бергәләп ошо ауыр яуҙа көрәшкәнен, ошо Украин халҡының һаман да беҙҙең атлыларҙы онотмауын, һәм хатта әле генә түгел, инде менә хәрби тормошта түгел, ябай көндәлек тормошта ла, үҙебеҙҙең хеҙмәт өлкәһендә лә Украина белән беҙҙең аралағы яҡын танышлыҡтар тураһында ла яҙып китте. Сөнки сөгөлдөр үҫтереү беренсе Ҡырмыҫҡалы районында башлана бит инде. Һәм Украинаға барып, сөгөлдөр үҫтереү серҙәрен өйрәнеп, Банат Батыровалар үҙҙәре бит инде беренсе хатын-ҡыҙҙар араһындағы Башҡортостандағы беренсе социалистик хеҙмәт геройы Банат Батырова үҙе өйрәнеп, шунан һуң Украинанан эвакуацияланып ҡайтҡан шәкәр заводын беҙҙең Ҡырмыҫҡалы районында төҙөп эшләгәс, һуңынан инде беҙҙең тағы ла ике герой механик бригадаларҙың звеньевойлар Раил Камалов белән Фәрит Садыҡовтың социалистик хеҙмәт геройы булыуы. Бер шәкәр сөгөлдөрө 3 геройҙы биргән беҙҙең районда. Уларҙың эш тәжрибәһен өйрәнергә Украинанан килеп, беҙҙекеләр Украинаға барып, менә ошо бәйләнештәр бик ныҡ булған инде. Демәк, Башҡортостандың Ҡырмыҫҡалы районы һәм Украина араһында ошондай тығыҙ бәйләнештәр электән булған һәм бына ошо традицияларҙы һеҙҙең тәржемә эшегеҙ дауам итә дип әйтә алабыҙ. Һәм тағы ла һеҙҙең ижадығыҙға килгәндә, ижадығыҙҙа һуғыш темаһы яҡтыртыламы? Яҡтыртыла. Минең өйҙә әсәйемнең ике ағаһының, Рауль белән Барый Назировтарҙың хаттары һаҡлана, 3 мөйөшлө фронттан яҙған. Береһе өлкән лейтенант, десантсы булып, һуғыша бит инде Венгрия ерендә 45-нче йылдың мартында һәләк була. Икенсеһе Рауль Назиров, ул инде уҡытыусы булып, училище бөткән була, сержант, өлкән сержант, отделение командиры, әлеге ваҡытта Польша ере, ул ваҡытта Германия ере, Бреслау дигән шәһәрҙе алғандан һуң, Бреслауҙы уҙғас, бер атнасында март айында менә ошо ике ағайларым һәләк булалар һуғышта. Оларҙың хаттары һаҡлана. Менә шул хаттарҙы уйлап, шуларҙың эстәлеген уйлап йөрөп, шул турала мин бер мәҡәлә лә яҙғанмын. Шул хаттарҙы, улар яҙылған инде латин хәрефтәре менән, ул ваҡытта шулай яҙышҡандарҙыр. Ҡиммәтле ҡомартҡы һеҙҙә һаҡлана. Шуларҙы һаҡлайым, шуларҙы уйлап яҙылған «Онотмағыҙ» дигән оҙон ғына бер шиғыр яҙғаным инде. Шуның «Үлемһеҙ полк» дигән шиғырым бар инде. Менә ошо нейҙе яҙҙым бит инде. Шуңа күрә һуғыш темаһы бар. Менә ошондай ижадығыҙ һеҙҙең бар һуғыш темаһына арналған һәм менә быйыл Бөйөк Еңеүҙең 75 йыллығын билдәләгән саҡта йәштәр темаһына ла ҡағылғы килә. Сөнки илдә йәштәребеҙҙең аҡылын һаҡлау тигән ошондай сәйәсәт бара бит инде. Йәштәр был темама ҡыҙыҡһынамы, уларға ҡыҙыҡмы, Шайморатовсылар һәм башҡа олатайҙарыбыҙ тарихы? Һорашалар. Менә һөйләшкән ваҡытта мин үҙем ҡайһы берҙә үҙҙәре һорау бирергә мөмкиндәр, менә йәштәр менән һөйләшкәндә, ҡайһы берҙә үҙем башлап ебәрәм, менә шуны беләһегеҙме тип. Менә нимәһе белән ҡыуанам инде. Бөгөнгө көндә балалар, мәктәптә уҡыған балалар ныҡ ҡыҙыҡһыналар. Менә ошо Еңеүҙең 75 йыллығын әҙерләгәндә, быйыл шулай туры килде бит инде беҙҙең өйҙә ултырып эшләргә күберәк. Ошо онлайн тип аталған селтәрҙәр аша улар үҙҙәренең йырҙар, шиғырҙар, төрлө мәҡәләләрен дә баҫтылар, шиғырҙарын да баҫтылар. Һәм ошо олаталарының ниндәйҙер булған тороп ҡалған ҡомартҡыларын, аларҙың һөйләгән һүҙҙәрен аталарынан, әсәләренән ишетептер инде. Шуларҙы гәзит биттәрендә дә сығарҙылар, социаль селтәрҙә дә бирҙеләр. Шуңа күрә... Тимәк, битарафлыҡ менән ғәйепләй алмайбыҙ йәштәрҙә? Юҡ, йәштәрҙә бар.
бар яшьтәрдә. Һәм быел бына халыкка тап ошондай хәтердә һаклау яһәтенән Шайморатов генералга Рәсәй герое исеме бирелеүе ул зур баһа булып торды, шулай бит. Һәм тап уга герой исеме бирелгән көндә һеҙҙең күңелегеҙҙә шиғыр тауған. Тағы бер шиғыр тыуҙы иде. Тағы бер шиғыр тыуҙы. Был шиғырҙың тарихы билдәле, герой исеме бирелгән көндә бер нисә юлдарын яттан һөйләп китә алмаҫһығыҙ. Мин ул шиғырҙы иптәш генерал дип атаным. Ул бик оҙон да түгел, тотош уҡып китһәм дә була. Шайморатов ораны, тик алға әйҙәй, Салауат варithтары сигенә белмәй. Фашист яуын ҡыуырға ватаным ҡушҡан, баҫҡынсылар тетрәнһен, дөмөкһөн дошман. Генерал менән алда ярһыу Аҡбоҙат, ултырғандай иәрҙә батыр Салауат. Гүйә йәшен уҡтары дошман өҫтөндә, ялтырайҙар ҡылыстар туҙан төтөндә. Ташҡын булып башҡорттар ҡыра дошманды, һаҡлап Совет ватанын ғәзиз Уралды. Нисә быуат башҡорттар тоғоро антына, нисә буын йән һала Рәсәй хаҡына. Аҫыл ирҙәр сит ерҙә ҡәбергә ятты, ҡайтмаһа ла үҙҙәре дандары ҡайтты. Дивизия бар һаман 112, Башҡортостан үҫтергән улдар һинеке. Шайморатов теҙ әйҙә дивизияңды, һинең өсөн тағында халҡым ҡыуанды. Тигеҙ сафтар алдында баҫ әле үҙең, күкрәгеңә тағайыҡ алтын йондоҙоң. Нисә йылдар халҡыңда һин батыр инең, бөгөн шуны тағы ла таныны илең. Һөйөнһөн әруахтар, тоғро дуҫтарың, яҡтырһын ҡәберҙәре, изге рухтары. Алҡышлай Башҡортостан һәр бер ауылы, герой булып танылғас яратҡан улы. Шатлана ҡырмыҫҡалы батыр улына, ғорурлана биштәкә уның юлынан. Теҙ тағын ғәскәреңде, беҙҙе лә һин ал. Яныңа баҫайыҡсы, иптәш генерал. Афарин, шәп шиғыр. Был шиғыр ҡайҙа баҫылды әле? Был район гәзитендә генә баҫылды. Республика матбуғатына биргә уйығыҙ юҡмы? Башҡортостан гәзитенә ебәргәнем, баҫылманы әле, бәлки баҫырҙар. Көтөп ҡалабыҙ. Августа бәлки генералдың туған көнөндә. Тағы ла ниндәй ижади пландарығыҙ бар? Ижади пландарым бар. Ошо Шәкәр Сөгөлдөрөнә Банат Батыроваға арналған поэма яҙырға дигән. Тағыла бер данлыҡлы яҡташығыҙ. Материал туплап, оның фотографияларын, туғаннары әле бар, ейәндәре бар, алар белән һөйләшеп, алдан әҙерәк һөйләшкән кешеләрем дә бар. Табып инде аларҙың үҙе тураһында аның бергә эзвен Шиғри әҫәр булырмы ул? Шиғри әҫәр тип уйлайым. Әңгәмәгеҙ өсөн рәхмәт, ижади уңыштар теләйбеҙ һеҙгә. Рәхмәт. Шулай итеп, Луганск шағиры Андрей Медведенко бөткөһөҙ рейд поэмаһында 112-нсе Башҡорт кавалерия дивизияһының хәрби юлындағы иң көсөргәнешле, ҡан ҡойолошлы бер мәлен Ворошиловград, әлеге Луганск ҡалаһын немец илбаҫарҙарынан азат итеүҙе сағылдыра. Бөгөн беҙ әҫәрҙе башҡорт теленә тәржемә итеүсе Рәсәй һәм Башҡортостан журналистар союзы ағзаһы Фәрғәт Ҡотлобаев менән әңгәмә тәҡдим иттек. Иғтибарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт.